السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين حمد متفضل وحمد منعم حمد يفوق حمدا يفوق وحمد الحامدين وشكرا يفوق شكر الشاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد ولدي عدنان الحاضر معنا صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى اله وصحبه والتابعين لهم باحسان من يومنا هذا الى يوم وضع الميزان وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا كريم يا ديان سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم افتح علينا فتحا قريبا يا ارحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم سهل لنا حفظ العلوم وهب لنا واسعة الفهوم بجاه نبيك المعصوم صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك العلم من والمشروب والمشرب الصافي الهني وهابي غني. ونعوذ بك اللهم من علم لا ينفع وخلق لا يخشع وعمر لا يرفع وعين لا تدمع ونفس لا تشبع ودعوة لا يستجاب لها برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين الحمد لله سنان تياساب وجرن بجي شكر kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan nikmatnya dan hidayah dan taufiknya alhamdulillah kita bisa bersama kembali dalam kajian kitab Risalatul Muzakarah yang dikarang oleh Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad dan Alhamdulillah sekarang kita berada di awal-awal bulan Syaban bulan yang tidak kalah kemuliaannya dari bulan Ar Rajab sehingga baginda Nabi Muhammad SAW menyemangati umatnya untuk berkuasa di bulan Syaban akan tegur Sayyidah Aisyah berkata Sayyidah Aisyah tidaklah pernah aku melihat Rasulullah SAW berpuasa satu bulan penuh melainkan bulan Ramadhan dan tidak pernah aku melihat Rasulullah uh, lebih banyak puasanya dari selain Ramadhan daripada bulan Syabat uh, jadi setelah Ramadhan hari-hari yang paling banyak baginda berpuasa dalam bulan itu adalah bulan bulan Syabat wahai kata ikhwan sampai-sampai dalam hadith Ruhia bisana din ta'if Andai lami rawahu fi musnatin firdaus Bahwasanya baginda bersabda Rajab syahrullah wa sya'ban syahrihi Wa ramadhan syahru umati Rajab adalah bulannya Allah Dan sya'ban adalah bulanku Kata Nabi SAW Baginda SAW menyandarkan sya'ban itu kepada dirinya Banyak ulama berkata Memang karena di bulan sya'ban terdapat banyak daripada keutamaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di antaranya adalah mukjizat baginda mukjizat terbelahnya bulan eh, mukjizat terbelahnya bulan itu terjadi di tengah-tengah bulan Syaban Allah taala menceritakan itu kan ya iqtarabat wa anshaqqa qamar Allah taala menceritakan dalam surat itu bagaimana peristiwa terjadinya pembelahan bulan itu itu terjadi di malam ke-15 bulan Sya'ban. dan juga di bulan Sya'ban, Allah taala turunkan ayat yang di situ Allah memerintahkan kita untuk bershalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itulah ayat innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima ayat itu Allah taala turunkan di bulan Sya'ban. oleh kerana itu baginda menyandarkan bulan itu ke dirinya. Maka banyak dari kalangan ulama yang berkata hendaklah kita memperbanyak solawat eh, di bulan Sya'ban kerana memang momen uh, turunnya perintah solawat. Ya, eh, merayakan momen uh, turunnya ayat yang di situ ada perintah perintah solawat yang kita ikhwan. Nah, jika di bulan Sya'ban فيها يفرق كل أمر حكيم أمر من عندنا إن كنا مرسلين Di bulan Syawal juga dalam beberapa hadis terjadinya pengangkatan amal kepada Allah Taala. Jadi amal-amal kita dilaporkan kepada Allah Taala para malaikat membawanya dan menyodorkannya ke hadirat Allah Subhanahu Wa Taala. Ada laporan harian setiap hari. Kalau amal kita yang malam dilaporkan kepada Allah di pagi harinya. Amal kita yang siang dia dilaporkan kepada Allah setelah asar di pentamnya. Ada juga laporan mingguan dalam riwayat dikatakan ketika Nabi ditanya kenapa baginda berpuasa hari Senin maka baginda bersabda itulah hari kelahiranku. Lalu kenapa baginda berpuasa hari Kamis maka baginda menjawab itulah hari yang diangkat amal-amalku dan aku pengen ketika amalku diangkat ke Allah aku dalam keadaan puas kita setiap hari ini amal kita diangkat dilaporkan kepada Allah Ta'ala nah, nah itu kan mingguan ini. ada juga laporan tahunan di bulan Syabat jadi amal kita setahun itu dilaporkan kepada Allah Ta'ala di bulan di bulan Syabat oh, kan al Imam Ali bin Abi Talib beliau berkata di antara malam-malam yang tidak tertolak doa di situ banyak di antaranya lima malam yang utama yang beliau sebutkan di antaranya malam nisfu eh malam nisfu sya'ban gitu ha ikhwan Bagi biasanya kalau kita lihat adat eh kebiasaan pendahulu-pendahulu kita di malam nisfu sya'ban mereka baca apa itu? Baca Yasin. Baca Yasin tiga kali ya. Baca Yasin tiga kali Kemudian membaca doa Pasti yang membaca Yasin itu Sebagaimana disebutkan itu Syekh Abdul Hamid Syekh Abdul Hamid Kudus menyebutkan ya? Dalam kitab Niat yang ma'ruf Dan juga Imam Ibn Rajab yang Menyebutkan dalam kitabnya Lata'iful Ma'arif Nah Dalam perihal sya'ban ini Banyak ulama-ulama kita Yang mengarang kitab khusus Perihal tentang sya'ban. Di antaranya yang paling tenar adalah Syed Muhammad bin Aywi Al-Malithi Dalam kitabnya Mada Fi Sha'abai Juga Syed Syekh Abdullah bin Sandiq al rumari Dalam kitabnya Khosnul Bayan Fi Fadaili Syahri Sha'aban Ada belasan kitab yang dikarang oleh ulama kita al Imam Al-Hafiq Abu Bakar Bin Ali Al-Mashhur Beru kitab dia mengarang nasoman sampai Dalil At-Ta'ih Al-Hayran Indad iltaq hil fi fadail lailatun nisf min sya'ban. Jadi masya-Allah luar biasa sya'ban azayqal. Sedangkan kita mendengarkan Kalau bulan Rajab adalah bulan kita menanam bibit. Bulan sya'ban kita menyirami tanaman itu lalu kita akan panen nanti di bulan Ramadhan Dalam ibarat yang lain, di bulan Rajab terhembuslah angin-angin, kemudian di bulan sya'ban datanglah awan-awan. Ramadan baru akan turun hujan deras dari awan itu. Hujan rahmat, hujan maqfirah, hujan ejek Ya, Hujan akan turun bila mana ada awan. Dan biasanya yang membawa awan itu adalah angin. Jadi, mumpung ni masih belum Ramadan, kita persiapkan diri kita. Bagi yang berhembus anginnya, bagi yang, yang belum berhembus anginnya, ayo cari. Jangan sampai datang Ramadan, Engkau tak kehujanan cari di mana hembusan angin itu yang telah berhembus anginnya coba lihat sudah adakah awan di atasmu sudah siapkah engkau untuk menghadang karunia Allah di Ramadan nah banyak juga di kalangan ya, pendahulu kita mereka ritual di bulan syaban banyak banyak silaturahmi ya ziarah-ziarah ke guru-gurunya ziarah ke ke orang tuanya ini tuh baik pun mereka yang sudah wafat atau yang masih hidup gitu itu semua buat apa? Dari mana itu diambil? Begini ya, Khan. Ada hadis baginda Nabi bersabda, bagusnya Allah Taala memberikan penampunan kepada seluruh umat manusia di malam pertama bulan Ramadhan. Tapi dikecualikan tujuh golongan. Yang pertama orang yang musyrik, orang yang kafir tidak akan mendapatkan penampunan itu. Yang kedua, ahli walidain. orang yang durhaka kepada orang tua tidak akan mendapatkan penampunan itu ketiga orang yang minum khamr begitu mud minum khamr enggak akan mendapatkan pengampunan itu nah dan juga orang yang memutuskan tadi silaturahminya tidak akan mendapatkan pengampunan itu dan juga orang yang syahin musyahin nah, itu orang yang menyimpan kebencian atau kedengkian kepada sesama nah, Ketika itu ada di hatimu, itu akan mu dari karunia yang Allah berikan di malam pertama bulan Ramadan. Dan ini kita dianjurkan oleh para pendahulu kita untuk silaturahmi di akhir bulan Syaban itu silaturahmi yang tempat yang sempat terputus tadi silaturahminya hendaklah ia menyambung yang pernah ada kejengkelan atau keirian, kedengkian, kebencian kepada sesama silaturahmi. Oh, hakikat. Temuin minta maaf, minta dihalalkan, gitu. Sehingga di malam pertama bulan Ramadan, engkau tidak diharamkan dari karunia hujan yang lebat itu. Nah, jadi itu sebab musabab ini kita dianjurkan ziarah, ziarah di akhir bulan Syaban. Ini macam macam kan? Ada ziarah berkunjung ke guru-guru kita, ada ziarah berkunjung ke pemakaman para ulama dan awliya solehin, berkunjung ke makam orang tua kita yang sudah wafat, ya. semuanya dengan menjalin tali silaturahim secara zahir dan juga secara batin. Wahai kita semoga Allah Taala siapkan kita untuk menyambut tamu yang mulia bulan, rah, bulan Ramadhan bulan Ramadan. Wahai benar. pasti setiap mukmin pasti akan senang. Maha. pasti akan senang dengan masuknya bulan Ramadan. Yang itu tanda orang mukmin tu begitu. Dahulu sahabat berkata, kami mengetahui orang-orang yang munafik dengan bagaimana reaksinya dengan Ramadan. Kalau orang mukmin sama dia dengan Ramadan Kalau orang munafik Biasa-biasa saja -biasa. Bahkan rasa gelisah Karena ada Ramadan Merubah apa namanya jadwal ni Rasa risih Karena Ramadan nah, Itu na'udzubillah mendalik tanda kemunafikan ya, ikhwan. Wah, kalau mukmin pasti akan Senang dengan Ramadan Dan setiap mukmin pasti akan Sedih ketika dia ditinggalkan oleh Ramadan Begitu kalau sudah mulai dan uh, malam terakhir tu sepuluh malam terakhir Ramadan oh, mana itu ada bersedia bersedia muda muda ya Ramadan ya e kan ya saya lihat kader on di visu dibaca habis tanawi habis sedekah itu yang uh, menggambarkan kepiluhan hati kaum solihin atas kepergian Ramadan oh ini no, gitu baginda bersanda dalam hadis uh, yang panjang lebar kerana di sasalam ceritanya ikhwan sebelum masuk Ramadan baginda mengumpulkan sahabatnya dan baginda berkhutbah ayuhan nas kat adallakum syahrun akan datang kepada kalian suatu bulan yang Masya Allah baginda banyak menceritakan keutamaan bulan itu itu hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Ibn Khuzaimah dalam sahihnya nah di antara yang Rasulullah SAW uh, nyatakan bahwasanya di bulan itu akan terbuka pintu-pintu syurga dan tertutup pintu-pintu neraka Oh, kata, walaupun itu bisa dikatakan tias ya ruang pamaan atau kinayah dalam bahasa kitanya. Tapi sebagian soleh menanggapi itu, ah, bisa jadi memang benar pintu surga terbuka. Nah, no, oleh karena itu dari karena pintu surga yang terbuka itu hanya terhembuslah angin yang sepoi, angin yang sejuk dan karena angin itulah para kaum mukminin merasakan ketenangan di bulan Ramadhan. Nah, eh, dari, dari angin yang sepoi itu berhembus ke hati sanubari kaum mukminin dan karena itulah mereka merasa tenang, merasa senang. semoga Allah Taala berkahi hari-hari kita di bulan Rajab di bulan Syaban ini dan Allah Taala sampaikan kita ke bulan Ramadan dalam keadaan sehat dan afiah insyaallah amin ya rabbal alamin. ikhwani kembali dalam kajian kita Kitab Risalatul Mudzakarah. Kitab yang ditulis oleh imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad Yang al masih kita membahas tema takwa dan ini adalah tema pertama dalam kitab ini Setelah Imam Haddad membahas tema takwa eh, Dari ayat-ayat suci Al-Quran Kemudian beliau membahas takwa dari sabda baginda Nabi Muhammad SAW Beliau menyebutkan beberapa hadis Yang nah, kita pada dua minggu lalu kita bahas Hadis pertama yang masya Allah yang sangat tenar ya. Ittaqillah haithumakuntak wa atbi'i sayyata hasanata tanhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Sekarang kita akan bahas hadis kedua dan juga hadis ketiga dan lainnya. Baginda bersabda. Qurrat wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam usikum bi taqwallah. Wa sam'i wa ta'ah. Wa in ta'amara alaikum abdun habashi. Dalam penyempurnaan hadisnya ra suru ka ra si zabibah. Gitu. Baginda bersabda, usikum. Aku berwasiat kepada kalian untuk senantiasa bertakwa kepada Allah. Usikul bertakwa Allah. Jadi inilah wasiat Rasulullah kepada kita, ya Khan. Sebagaimana ini pula wasiat Allah kepada kita. Qablikum wa laqad wasyina ladinuutur kitabam yang man kablikum wa iyyakum anit takwa Jadi takwa itu adalah wasiat Allah dan juga takwa adalah wasiat Rasulullah kepada kita. Dan juga dalam hadis ini baginda mewasiatkan kepada kita wasana wata'at. Nah, ini penting ini hadis ni. Karena banyak disalahfahamin ya. Wasama artinya asama artinya mendengar. Ta'at ah artinya taat. Baginda berwasiat, berwasiat kepada kita untuk untuk bertakwa, yang juga baginda berwasiat kepada kita untuk mendengar dan mentaati. Wa in ta'amara alaikum Walaupun Yang menjadi pemimpin atas kalian Seorang abdun habasyiyun Seorang hamba sahaya Dari habasyah Gitu Penyempuran hadisnya Rasuhu karaksi zadibah Dan palaknya itu kecil Seperti cismis Nah, ini luar biasa ini hadis. Hadis ini banyak menyimpan rahasia. baik pun yang telah terjadi atau yang akan terjadi. Bagaimana kita menyikapi problem itu bila mana kita menghadapi masa itu. Ini ikhwani di antara hadis yang baginda menceritakan keadaan akhir zaman nanti bagaimana. Banyak di kalangan akhir zaman para pemimpin. Dan baginda di sini menyebutkan suatu perumpamaan. Pemimpin dari kalangan hamba sahaya dari Habasyah yang kepalanya itu kecil perumpamaannya seperti kismis kepalanya itu <laughs> maksudnya apa? bentuknya aneh begitu. dari segi fisiknya ini bentuk fisiknya bukan seorang pemimpin ini bentuk fisiknya seorang budak kalau seandainya dia menjadi pemimpin atas kalian nah itu seandainya dia menjadi pemimpin atas kalian berarti ada peristiwa akan terjadi peristiwa pemberontakan sehingga orang-orang yang tidak semestinya mereka menjadi pemimpin tapi bisa jadi pemimpin begitu dengan atas nama apapun ya demokrasi kah atau ini kah atau itu kah pokoknya mereka akan sampai ke titik kepemimpinan dengan watak kekerasan dengan apa namanya wasila dengan perantara kekerasan atau lain sebagainya pengkhianatan ketika ketika mereka sudah sampai ke kursi kepemimpinan eh dan mereka memimpin kalian maka apa yang kalian lakukan lihat dengar apa wasiat rasulullah Rasulullah berwasiat kepada kita senantiasa bertakwa kepada Allah dan Rasulullah berwasiat kepada kita untuk mendengar dan mentaati Gimana maksudnya? Nah ini luar biasa ikhwan Hadis ini Adalah solusi Di masa sekarang atau masa depan Ketika ada seorang pemimpin Yang semena-menanya dia uh, Berbuat apapun eh, uh, Kedoliman atau lain sebagainya Apa sikap kita sebagai rakyat Nah inilah Wasiatnya Nabi Muhammad SAW Baginda bilang Engkau harus bertakwa kepada Allah. Perhatikan keadaanmu, keadaan keluargamu itu yang kau harus prioritaskan sebelum membahas yang lain. Bagaimana tingkat ketakwaanmu dulu itu yang dibahas. Konsistenmu dalam takwa bagaimana keluargamu juga bagaimana itu pertama. Untuk perihal <tuh> menangani hakim yang yang zalim itu bagaimana itu dia selagi keputusan-keputusannya itu tidak bertentangan dengan syariat Allah maka ia sudah nurut aja itu artinya asma wa ta dengar dan nurut wah oh, kata kenapa kalau kalau seandainya dibukakan seandainya dibukakan pintu untuk pemberontakan ah di sini kekacauan wah oh, kata dan memang tidak dihalalkan kita sebagai apa namanya sebagai rakyat untuk semena-menanya memberontak wah kata itu sangat panjang dan sangat lebar pembahasan dari segi hukum syariatnya kapan diperkenankan kita untuk memberontak atas seorang hakim dalam perihal apa dan bagaimana caranya inilah yang biasanya ulama-ulama membahas perihal itu ketika mereka mensyarahkan hadis ini ikhwanik dan memang menjadi intinya adalah kemaslahatan. Engkau lihat maslahat dan akibat. Maslahat dan dan akibat. Kadang-kadang kita mengira adanya apa namanya amar bil ma'ruf atau nahi anil munkar itu suatu kewajiban, pasti lah. Itu suatu kewajiban kita sebagai umat Islam. Senantiasa menegakkan amar ma'ruf dan nahi munkar. Tapi cuba perhatikan nah, penting di sini kita kita belajar ikhwan eh, semua itu ada dalam ilmu ketika orang tidak belajar ilmu eh, sudah deh membabi buta akhirnya padahal semua itu sudah dibahas As oleh fuqaha kita begitu ketika ada suatu amar ma'ruf atau nahi munkar yang kita tegakkan ya eh, bila mana dia akan mengakibatkan ya eh, problem atau senegatifan yang tak bisa terbendung justru amar ma'rufmu itu menjadi munkar dan nahi munkarmu menjadi munkar ya, di antara cara amar ma'ruf di antara syaratnya alla yuaddi ila munkar syaratnya kita beramar ma'ruf dan nahi munkar tidak mengakibatkan timbulnya kemungkaran kalau seandainya dari Uh, gerakan kita dalam amar ma'ruf nahi mungkar menimbulkan kemungkaran justru amar ma'rufmu itu suatu kemungkaran jadinya <laughs> nahi mungkarmu itu justru kemungkaran begitu ya kawan yang penting sekali kita apa namanya melihat bagaimana akibat nah makanya Uh, alangkah indahnya kalau seandainya kita senantiasa membaca hadis Nabi Muhammad SAW, karena baginda telah mengajari kita Bagaimana kita menyikapi keadaan-keadaan yang terjadi di akhir zaman nanti. Di antara yang menjadi pedoman ini memang hadis ini senang dibawakan oleh ulama-ulama kita. -ulama Wah kita Bukankah kita tidak boleh diam bib kalau lihat kezaliman? Betul, tidak boleh diam. Sampaikan dengan caranya. Sampaikanlah itu dengan caranya. Yang nomor satu di antara cara yang benar itu mendoakan Orang yang dolim itu semoga taubat. Kalau emang seandainya dia ditakdirkan untuk taubat, maka segeralah kan, segerakanlah ya Allah taubatnya. Kalau memang emang dia ditakdirkan enggak akan taubat, maka hilangkanlah dia. Memangnya banyak ifwan kadang-kadang kita uh, semangat ya. Pergerakan apapun itu semangat di siang hari ke sono ke sini. Tapi di malam hari engkau tidur. Bukti atas kedustaan kedus yang luar biasa itu. Eh, ya, semestinya engkau lebih berjuang di malam hari daripada perjuanganmu di siang hari. Kata aje di malam hari tidur morok di siang harinya membela apa yang kau bela? Kalau sahaja engkau benar-benar membela, pasti engkau akan menangis bertadarus kepada Allah di malam hari memohon kepada Allah. Justru itulah perjuangan yang sebenarnya. Inna laka fil nahari sabhan tawidah. Wahai Nabi Muhammad, engkau di siang hari mempunyai tugas yang panjang lebar. Seakan-akan engkau berenang di samudra itu. Tapi lihat bagaimana awal ayat itu. Kumilaila illa adi ya ahir musabbir. Mulanya dengan giamul lehiyad. Wahai kata ikhwan. Baik. Dahulu, apa namanya? Para musuh-musuh Islam itu mereka mensifatkan kaum muslimin mereka adalah fursanun bin lain urbanun bin nahad. di malam hari mereka bagaikan pastur-pastur maksudnya cakap berdiri-diri dia mulai untuk baca Quran malam-malam sholat dia mulai di siang hari mereka penunggang kuda bukan hanya penunggang kuda di siang hari malamnya tidur oh enggak dan justru malam hari yang diandalkan dulu baru nanti siang harinya mereka mereka berjuang Maka jangan mudah tertipu dengan ajakan apapun yang mengatasnamakan apapun. ayo, ikhwan kita melek, benar-benar melek. Dan ikutilah orang yang melek. Jangan ente ikutin orang yang picok. Orang yang nonton kita kecek, ya sudah, nyembur barang-barang akhir. Imanmu itu harus melek, tahu membawa kita kemana. Subhanallah, ada ajaibnya Imam Al Habib Abu Bakar bin Ali al yang masyhur. Dengan beliau itu makruf, memang peneliti khusus dalam perihal alamatussaaah dan ada nama sunnatul mawaqif. Sikap apa yang semestinya kita ambil wahai kata ketika melihat atau uh, mendapati keadaan seperti itu? Itu semua sudah dijelaskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka penting sekali bahwa kita membaca hadis mengkaji hadis apa wasiat Rasulullah untuk kita beliau berkata banyak orang yang uh, mengira kami ini pengecut mencaingin kami gitu ketika orang berjuang kok kalian tidak berjuang kalian malah tidur maka beliau berkata menjawab kepada tuduhan itu banyak kami tidur tidak namun kami tahu kapan saatnya kami berdiri untuk berjuang dan bukan semata-mata dipanggil langsung bangun pelatah, dengan anda kami tahu kapan nanti kami akan berjuang dan dengan siapa kami akan berjuang bila mana saatnya nanti engkau lihatlah di mana kami dan di mana dirimu nanti siapa yang berada di sof yang terdepan itu dan di mana dirimu ketika itu Surah Nabi Muhammad Allahumma salli adai Maknanya itu. Di sini kita diperintahkan oleh Rasulullah SAW untuk mentaati, taat, dengarlah taat, taat terhadap peraturan, taat terhadap perintah dan tidak diperkenankan kita untuk memberontak atas apapun itu. Nah ini kan kalau dibahas di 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 ilmu fikihnya, dibahas panjang lebar itu kalau seandainya, seandainya ada pemberontakan. seandainya kita tidak begitu ada pemberontakan segala macam akhirnya pemberontak itu menang dan mereka akhirnya menjadi perintah terlepas siapapun yang menjadi perintah baik pun itu si pemberontak atau itu yang memang sah pemerintahannya ketika sudah ditunjukkan seorang pemerintah eh, maka kewajiban kita sebagai rakyat mentaati mendengar dan mentaati silaki itu tidak bertentangan dengan syari dengan syariah dan menjadi pondasi utama adalah ketakwaan kepada Allah. Itu ni, maknanya usikum bi taqwallah nomor satu ketakwaan kepada Allah. Baru wasama wa Wa inta maru alaikum abdun habasyi. Wahaka. Wahai, semoga Allah telah bukakan hati kita dan Allah taala tuntun kita menuju jalan yang yang benar dan Allah taala jaga kita dari tipuan-tipuan orang yang mengatasnamakan macam-macam. <laughs> Amin ya rabbal pahala dan Ya mungkin cukup segitu yang Al-Fakir jelaskan dalam hadis ini ya. Wa qala satu sanad. Hadis yang kedua baginda bersama dalam hadisnya membahas ketakwaan juga. Ittaqin nar walau bi syaqqi tamrah. Wa in fa in tajid fa bi kalimatin thayyibah. Ini juga luar biasa ini hadis. Baginda bersabda ittaqin nar. Ittaqin hindarilah api neraka. Karena arti takwa itu bisa diartikan takut. Artinya menghindar. Bagaimana? Uh, Jagalah diri kalian dan keluarga kalian dari neraka gitu. Jagalah diri kalian dari neraka Gimana caranya? Walau hitam roh Walaupun dengan potongan kurma Fa'il namat ajit Bila mana kalau seandainya engkau tidak punya Engkau tidak punya sebuah kurma itu Fabi kalimatin tayyibah Maka hindarilah neraka dengan kalimah tayyibah Dengan kata-kata yang bagus Oh Ada ajaib, ikhwan Ini hadis ada dua riwayatnya Yang pertama Adi bin Hatim Itu dengan riwayat yang suhih Ada juga riwayat dari Sayyidah Aisyah Menceritakan Ini hadith ada ceritanya nih ajaib ceritanya jadi pernah Sayyidah Aisyah mempunyai pembantu Pembantu perempuan Itu. Ketika Baginda AS melihat pembantu itu Baginda AS mendapatkan ilham bahwasannya ini pembantu orangnya orangnya orang yang celaka Bukan syagi gitu, bukannya sa'id Telah ditakdirkan dia akan masuk neraka Maka Nabi AS memerintahkan kepada, sayda, kepada Sayyidah Aisyah Jangan engkau ambil dia menjadi pembantu Itu dia itu perempuan yang syagih Ah celaka nanti. sudah, oh gitu. Ya sudah. Saya tadi sudah bilang ke perempuan itu sudah jangan khidmat lagi di sini. Oh iya. Si perempuan enggak tahu kenapa sebab sebabnya apa? Ya sudah, dia nurut akhirnya. Nah. Tahu-tahu si perempuan itu pas mau pergi, ya. Eh, dia punya satu butir kurma. Dan akhirnya ada orang yang orang yang mengemis dan dia akhirnya memberikan satu butir kurma itu kepada si pengemis itu. Kemudian Nabi Muhammad SAW Beberapa saat kemudian melihat si perempuan ini sudah berubah keadaannya Yang tadinya tertulis dia itu seorang yang akan celaka di hari kiamat nanti minnal Ashqiyya Kebalik ke sekarang Minas Su'ada nah, Jadi orang yang beruntung nanti di hari kiamat akan masuk syurga Akhirnya Nabi Muhammad SAW bilang kepada Sayyidah Aisyah Aisyah Bilangin si perempuan itu biarkan dia khidmat kepadamu Apa-apa Kenapa sudah dia berubah menjadi sok sa'id sa'idah orang akan orang akan berjaya nanti di hari kiamat nah begitu baru baginda berkata it takun nar walau bisyikti tamroh hindarilah neraka walaupun dengan sepotong kur kurma contohnya ini itu si bantu ini yang ternyata tertulis di kepalanya itu syagi ini orang yang celaka di hari kiamat oh subhanallah berubah menjadi sa'id gara-gara sedekah dengan sepotel kurma. Nah, luar biasa itu ikhwan. Nah, ini apa? Menunjukkan kepada kita jangan sampai kita meremehkan amal yang baik walaupun sekecil apapun. Naam. La tahgiranna minal ma'rufi syai'an shay'an walau an talqa akhaka bi taliq. Jangan kau meremehkan kebaikan sekecil apapun. Pun itu Kebaikan itu hanya sekadar senyum. Senyum. Apa namanya? Di muka saudaramu. -saudara bertemu dengan saudaramu dalam keadaan senyum. Itu kebaikan yang luar biasa. Jangan kau remehkan. Itu kebaikan itu. Itu dia. Apa namanya? Sedekah dengan sebotol kurma itu. Merubah keadaan si perempuan ini. Yang tadinya syagi menjadi tak oh, Begitu, ikhwan. Kainal Imam Ja'far Sadiq bin Muhammad al-Baghir berkata seperti ini la tahqir, la tahqiran na min al ma'roofi. Farubama khab Allah Taala khairahu fihi. Jangan kau remehkan kebaikan sekecil apapun, karena mungkin Allah Taala menyembunyikan keriduannya yang sangatlah besar di dalam amal yang kecil itu. Ya saja itu ikhwan. Itu banyak ceritanya kayak gitu. Dan kebalikannya, dan jangan sekali-kali engkau meremehkan maksiat sekecil apapun itu, bisa jadi Allah Taala menyembunyikan kemurkaan yang besar dan di dalam amal yang kecil itu yang engkau remehkan. Wah, itu luar biasa ya. Ada amal yang kita anggap itu sepele, ya maksiat sih maksiat, tapi kan ini maksiat dosa kecil kalau bahasa mereka <laughs> Ya, kalau dia pandang dosa kecil. Nanti nanti melanggar siapa? Melanggar Allah, melawan siapa? Melawan Allah dengan pandangan seperti ini yang enggak ada namanya dosa kecil, semua dosa besar semua kalau gitu karena nanti melawan Allah taala. Tapi ada yang menganggap ini dosa kecil. Jangan, jangan dianggap kecil. Ada kemurkaan Allah di dalamnya. Wah, kata ikhwan. Hah, kita uh, jawab azan dulu ikhwan. Kita lanjut lagi ntar. Silahkan. Tuan-tuan. Baik. Wah, kata. Sedikit so, kita lanjutkan ikhwan. Jadi jangan sampai kita merevehkan ya amal yang baik sekecil apapun. Karena bisa jadi di situ terdapat keriduan Allah yang sangatlah besar. Kayak tadi contohnya itu. Sedekah dengan sepotong kurma. Merubah keadaannya. Memindah keadaannya dari syagi menjadi sahid. Dan juga ada beberapa maksiat yang kita padang yang itu kecil. Tapi akibatnya sangatlah besar. Rekhon. Ya ajib. Ajib, ajib. Ada cerita. Ada dulu ada Orang pedagang, pedagang itu jadi, dia itu punya dua timbangan, ya, punya timbangan, timbangan uh, ini dan takarannya Sekilo dua kilo. Kita ada <tuh> haji, bukan masalah dia menzolimi ataupun dia top five, bukan, tapi apa tujuannya dengan perbuatannya itu. Senantiasa dia itu membersihkan timbangan yang disitu ditaruh. Uh, makanannya kon apa ya? makanan yang akan dibeli oleh konsumen itu sedangkan yang satunya lagi timbangan yang buat naruh besinya itu sihir nggak, di, nggak dibersihin sama dia jadi senantiasa berdebu yang ini mengkilap gitu dibersihin terus padahal debu ya <gifat> apa sih arti debu berapa sih berat debu berapa berat debu nggak berarti sama sekali tapi apa yang terjadi ikhwan itu dia dia niupin terus tempat yang menjadi tempat timbangan itu barang yang taruh situ bersih itu jangan sampai ada debunya sedangkan yang satunya lagi tempat yang buat naruh besi besi kayak dibersihin sama dia dengan tujuan ini beratlah lebih sedikit Walaupun sedikit beratnya ya berarti apa yang terjadi ini kalau kita kepadam, apa salahnya Enggak, bukan apa salahnya tujuannya apa kenapa kan apa yang bersihkan ini nggak ini yang gitu sedikit memberatkan itu artinya walaupun buah beberapa butir debu yang gak ada artinya itu apa yang terjadi tau nggak dibilang ketika dia mau wafat ketika sakaratul maut dia merasa berat untuk syahadat la ilaha illallah seakan-akan dia merasa ada tusuk dari tipangan yang menahan lidahnya untuk syahadat ketika dia ngomong sama teman-teman kalau waktu sahabat-sahabatnya kerabatnya gitu ngajak ngomong dia bisa tapi syahadat dan gin la ilaha illallah langsung dia benar-benar merasa -benar timbangan itu berada di lidahku mencegahku untuk bersyahadat akhirnya apa? meninggal dalam keadaan tidak bisa syahadat gara-gara apa? gara-gara timbangan itu ikhwan eh, padahal debu dan apa artinya debu? ajib persis-persis seperti ceritanya eh, apa namanya hewan cicak dan kita disuruh bunuh cicak kenapa emang eh, apa salahnya cicak? Oh dulu cicak waktu uh, kejadian yang Nabi Ibrahim alaihissalam, eh, ikan ya yang dilempar oleh Raja Namrud si cicak ini bantuin bantuin api buat buat lebih nyala kebalikannya si kodok kodok ngambil air buat berusaha mem memadamkan coba bayangkan apa sih arti tiupan dari cicak dan apa arti air dari si kodok bisakah airnya kodok itu memadamkan api yang sangat besar itu dan apakah tiupan dari cicak itu lebih membesarkan api itu enggak berpengaruh sama sekali tapi apa tujuan dari dua hewan itu yang dihisap oleh Allah Ta'ala ya kan nah begitu ya juga ada cerita yang luar biasa ada dulu ada seorang kuni dia itu bawa apa namanya dan uh, diubah untuk membawa membawa ini nih membawa kayu Bawa kayu bakar gitu pindah dari tempat ke tempat nah, kebetulan saat itu dia baru makan pas dia bawa nah apa namanya uh, dia Sebelum diletakkan Kayu-kayu itu sedikit ada makanan di giginya, di potel akhirnya tuh sedikit dari kayu itu dibuat tusuk gigi. Gitu, leher ngeluarin sisa makanan yang ada di giginya dari kayu, orang yang dibawa. Apa yang terjadi? Nah, ceritanya Nabi sangat alih salam ketika uh, lewat ke suatu kuburan dengan para sahabatnya, dan beliau menghidupkan salah satu uh, dari ahli kubur itu. Ketika dibangkitkan, salah satu dari ahli kubur itu akhirnya. dia mengira apakah sudah kiamat <girly> yang orang dibangkitkan itu. Maka Nabi Isa berkata, enggak, enggak, belum kiamat. Hanya aku yang membangkitkan. Oh, ada apa wahai Nabi Allah engkau membangkitkanku? Tujuan apa? Enggak, agar kami bisa mengambil pelajaran dari dari keadaanmu sekarang. Bagaimana keadaanmu sekarang wahai fulan? Padahal ini orang baik loh. Orang baik. Dia berkata seperti ini, wahai Nabi Allah, sungguh aku telah sekian puluh tahun namanya telah meninggal dan aku disuruh menunggu oleh Allah Taala. Jadi enggak mendapatkan nikmat dalam kubur. Enggak. Suruh nunggu. Nunggu apa? Nunggu sampai orang yang punya kayu itu. Ya aku bawakan kayunya. Aku potel sedikit untuk nusuk gigi itu. Sampai dia meninggal. Baru entar aku minta maaf dari dia. Kalau seandainya dia, dia maafin. Baru aku mendapatkan kenikmatan kubur. Kalau dia enggak maafin. Ini bisa jadi. Dapat azab kubur. Jadi selama ini. Aku hanya apa? menunggu kapan tuan mati. Gara-gara apa? -gara, ngambil sedikit daripada potelan apa namanya kayunya untuk kusut gigi. Ini bisa mencegah kenikmatan kubur. Begitu ha? Eh, sudah kata Nabi Isa mati lagi dah Harus menjadi pelajaran bagi umatnya ya kawan. jangan kita hinakan, jangan kita anggap remeh. Maksiat sekecil apapun, bisa jadi ada kemurkaan Allah yang sangat besar di situ. Dan jangan juga engkau anggap, anggap remeh Ketaatan sekecil apapun Bisa jadi Engkau bisa menggapai ma'rifat ma kepada Allah Engkau bisa dekat dengan Allah eh? Engkau bisa berubah dari syagi ke sa'id Dengan perihal Ibadah yang engkau anggap kecil itu ya, Semoga Allah Ta'ala senantiasa memberikan kita tahu Taufik ikhwan Nah semua itu bermula dari taufik ya Manfaat hari nafsihi Babah niat khair fatah Allah lahu sab'ina baban min abwab taufiq dikatakan Imam Hasan Basri berkata barang siapa yang membukakan untuk dirinya pintu amal kebaikan berencana untuk berbuat baik maka tenang saja Allah Taala akan mengulurkan 70 pintu daripada taufiknya pertolongan untukmu sehingga kau bisa mengamalkan amal baik itu ha, dari sekarang mari kita niatkan apa yang kita akan lakukan nanti di bulan Ramadan niatkan untuk istiqamah tarawihnya niatkan untuk menghatamkan Quran sekian kali ya niatkan untuk berpuasa hakikatnya puasa puasa zahir puasa batin niatkan untuk senantiasa dia mulai bermunajat kepada Allah niatkan untuk sebanyak banyak sedekah dari sekarang nih kita pasang nih niatnya semoga Allah Taala membuka kekam kepada kita pintu tahu taufiknya Nah, sekalian juga mengabarkan ikhwan ini adalah perjumpaan terakhir kita sebelum bulan Ramadhan ya. Kalau bahasa mereka apa namanya? Tawaguf. Nah, gufan. Ini tawak gufan kita. Ah, mungkin di belakang Ramadan nanti kita berhentikan sejenak kajian kita ini ah, dengan harapan insyaAllah kita akan berjumpa lagi setelah hari raya Idul Fitri. Oh, jadi kami bilang dari sekarang ni minal Aidin wal wal ah, mungkin tak ketemu lagi ntar. Habis <laughs> syawal baru ketemu ntar. InsyaAllah semoga Allah Ta'ala ya barik amal abu. Khi ayya wa ya barik fi syaban. في لياليه وايامه في دقائقه وثوانيه. وان الله تعالى يفيد علينا ما حفظ على كل من عباده الصالحين النازله في ليالي النصف في ليلة شعبان وغوصا في ليله النصف منه. وان الله يبارك في اول شهر رمضان ويوفر حظنا واياكم واياكم من من رحماته وهباته التي انزلها في اول ليله من رمضان. اشمر الامه المحمديه اجمع. بارك الله لنا في شعبان وبليل رمضان. وأعنا على الصيام والقيام، واحفظنا من المعاصي والآثام، وارجعنا حسن الختام، وَرَضِّنَا باليسير من الْمَنَاتِ ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. ألف <applause>